Ia, croeso ato ni. Rwan ta, yn ystod yr haf, mi fydd Chwaraeon Cymru yn dechrau ar ymgyrch newydd i annog mwy o ferched i gymryd rhan mewn chwaraeon. Wel, dwi'n falch o ddeud bod ni cael cwmni dwy sy'n gwneud hynny'n barod, a dwy fydd yn rhan o'r ymgyrch ymhen ychydig fisoedd, sef Angharad Roche a Charmaine Smichael. Croeso'r ddwy ohonoch chi. Diolch yn fawr. Angharad, o'n i'n dweud bod y ddwy ohonoch chi'n cymryd rhan mewn chwaraeon yn barod, ond da chi fel petai wedi mynd un cam ymhellach achos da chi wedi sefydlu tîm eich hun. Dowch a chydig o'r hanes yna ni. Wel, fi wedi bod yn chwarae a pêl-feral nawr am spel fach, rhyw 4 neu 5 mlynedd, rhywbeth fel yna, a ni'n joio mas draw gyda ffrindiau yn y Hammers. Ond, o'n i'n meddwl, fi'n nabod digon o bobl nawr sy'n siarad Cymraeg, beth am os da ni'n sefydlu tîm Cymru Cymraeg yn y brifddinas? Felly, nes i gael sgwrs gyda cwbl o ffrindiau yn y tafarn lleol. Wedyn, geithon ni arian o Chwaraeon Cymru, a dyna sefydlwyd y tîm. Be di enw'r tîm gyda llaw? Wel, enw'r tîm yw Teirwr Taf! A Charmaine, be nath i chi benderfynu fod yn rhan o hyn i gyd? Be oedd yr apel i chi? Wel, ar ôl cwrdd ag Angharad, nath i perswadio fi i roi mi trio fy mas. Es i weld y tîm a cael un ymarfer gyda nhw, ac y peth oedd yn apelio mwyaf oedd yr elfen o cael cymdeithasu ri wrth wneud chwaraeon. Mae fe'n rili hawdd jyst mynd allan i redeg sydd yn dda, ond os chi'n moyn rhywbeth cymdeithasol. Ond oedd ti'n cymryd rhan mewn chwaraeon cyn ymuno fo Teirw Taf neu beidio? Just yn rhedeg, really, ac yn mynd i'r gym, ond does dim lot o hwb, does dim lot o... Mae'n anodd i fynd trwy'r amser ar ben eich hun, mae lot yn haws, mae'n rhoi mwy o hwb i chi gwybod bod chi'n mynd i cwrdd â pobl yna. Charmaine yn sôn am yr elfen gymdeithasol, Angharad, ond pa mor gystadleuol ydych chi? Oes na gyngrair, enghraifft? Oes, mae yna gyngrair yng Nghaerdydd. Mae yna un yn Fryster, maen nhw dros Prydain Fawr, really. Ond mae yna 11 o dîmau yn y gyngrair yn Nghaerdydd. A dyn ni wedi cael bach o lwyddiant, ond mae yna dal le i wella. Ond, mae jyst lot o hwyl yn mynd trefeili fyd, chwarae tournament dros Prydain Fawr, ni wedi bod i Fryster, Gaeredin, y llefydd. So mae lot o hwyl i gael. Mynd rawn a chwarae, ni'n campo ar ochrau pitches, ac wedyn, mae jyst lot o hwyl. O'n i sôn hefyd bod chi'n rhan o ymgyrch Chwaraeon Cymru yn ystod yr haf. Cyn i ni drafod hynny, dwch chi gael cip olwg ar fideo o'r ymgyrch? Reit, Angharad, eglurwch wrthyn ni, sut eithaf chi'n rhan o'r ymgyrch yma ta? Wel, achos ni wedi cael lot o help gan Chwaraeon Cymru sefydlu'r tîm, ond nhw wedi dod at ni i ofyn a byddwn ni'n bodlon i helpu nhw nôl, ac wrth gwrs ni'n hapus iawn yn wneud. Felly dath nhw gyda camerâu i ffilmo ni yn chwarae gêm, lot o hwyl, oedd y ferched i gyd yn bincio cyn y gêm, meddwl bod nhw'n mynd ar y cledu. A dyn ni jyst wedi bod yn hapus iawn i helpu, achos mae'n peth pwysig dwi'n credu i denu menywod sy'n heb i ware ar spel hir, falle ar ysgol neu beth bynnag, i ware sport am hwyl, a chi'n gallu elwa mas o'r rhaid, mae'n siŵr gwmynd y gwahanol ffyrdd. Charmaine, sut byddai chi felly yn mynd ati i perswadio merched i gymryd rhan mewn chwaraeon rhag ofn bod yna rhain gwylio hynna? Ie, dwi'n meddwl jyst i ymchwilio, i chwaraeon, i weld os oes unrhyw beth yn apelio. Ewch i cwrdd tîmoedd neu ewch i'r gym, jyst ewch i unrhyw beth, really, i weld mae'na cymaint o ddewis ar gael. So, mae'n siŵr bydd rhywbeth yna sydd yn apelio. A dwi'n siŵr hefyd, y mwy am byd ych chi'n ei wneud o, mwy am byd ych chi'n mynd i fwynhau o, de? O, yn bendant. Dwi wir yn... Mae'n mynd i chwarae'r gem ac ymarfer yn rhan pwysig o'r wythnos i fi nawr.